Assalamu ɛlikum. Azul a Ḥmed Aberkan, amek tettiliḍ? Amek? Ça va? Aql-aɣ ça va. Ah, yella lxir Rebbi. Akka, yella, bien sûr. Nniɣ-ak, tesɛam lbaṭaṭa-nni dinna n Tebboune? Non, tinna d lbatata. Nesɛa, ih, atta dagi. Lbatata. Acḥal akka yiwet? Ass-agi serrḥeɣ-as 1000 n frank i lbatatat. Ma bɣa ad tawiḍ lbaṭaṭa, 20000 i yiwet. Atta. 20000, atta, annect-ila, tezmer ad teččeḍ akk tawacult inek akk. 20000 i yiwet, ha? Ih. I tagi, ha, tagi turad. Ɛni ttarǧaɣ-tt-in ay umsen akkenni, tagi truḥ-d i Fransa i d-truḥ tagi. Fransa, ha? Ih. I tagi timectituḥt tagi acḥal? Tagi ad texdem 5000. 5000 i lbatatat. I ṭumaṭic, ass-agi ulac, ur d-newwi ara ṭumaṭic. Tella tumatic, tumatic, atta. Acḥal akka i tḥebbuyt? 1000 n frank. 1000 n frank i yiwet akkagi. Ah, baba. I lebṣel? Illa lebṣel, hada. Atta, 15000 i tebṣelt. Annect-ilat. 15000, ah. Ah, ça va. I ulac lebṣel amecṭuḥ? Yella. Yella, yella. Qqaren-as la salope. La salope. Acu-tt la salope-agi da? Non, la chaloupe, la chaloupe. Ha-tt-a. Tibṣelin, timecṭuḥin. Yak tḥesba 2000 i yiwet. 2000 i tebṣelt tamecṭuḥt. Ma d tigi ɣlayet. 15000. Xaṭer tagi tzemreḍ ad tt-teẓẓuḍ, ha-tt-a. Tewwa. 15000 akkagi ad tt-teẓẓuḍ, ad k-d-tefk daɣ tibṣelt nniḍen. Ḥeqq Rebbi, bien. I uzemmur acḥal? Azemmur s uɛeqqa. S uɛeqqa, teẓriḍ azemmur yerɣa akk. Donc ixuṣ, aql-aɣ nettawi-t-id di la Turquie, s kilu ad t-sserbayen. Kilu, tecɛeḍ lbabur i d-tefken kilu. Acḥal i uɛeqqa uzemmur-nni? Ḍeɛren ncedha-t. 5000, 5000 kan. 5000 i uɛeqqa. Ḥeqq Rebbi. I winna d acu-t? Acu? Wagi? Ak ur tecfiḍ ara d acu-t? Tessineḍ ara wagi d acu-t? Ḥeqq Rebbi ma cfiɣ. Ḥaca ayen walaɣ s wallen-iw ar ɣur-k. Wagi d tifeɣwa. D tifeɣwa. Acḥal akka yiwet akka? 52000 yiwet akka. 52000. Zemreɣ ad ḥesbeɣ tagi. Tagi zemreɣ ad tt-ḥesbeɣ mebla aɛenqiq-agi. Ad s-kkseɣ aɛenqiq-agi, ad tt-ḥesbeɣ 44000. Ba, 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 ba. I cclaḍa? A sɛiɣ cclaḍa, atta. Atta, tagi d Lispan i d-truḥ. Atta, Lmerruk, Lispan. I wagi d acu-t? Wagi brikuli. Amek brikuli-agi d acu? Ttbrikuli neɣ? Ah, wagi ttbrikuli wagi. Yelha i ṣṣeḥḥa wagi. Ah, wagi ur tezmireḍ ad trewleḍ ɣef tmeṭṭut-ik deg yiḍ. Ama teččiḍ wagi, qqaren-as brikuli. Yerna bio, ata. Ḥeqq Rebbi, acḥal i yiwet akka? 120000. Mi agi s l'ordonnance, ha? Ilaq ad tɛeddiḍ ɣer ṭṭbib. Kečč, mbeɛd, y a pas de souci. I ibaluyen-agi, tettzuzuḍ ɛni ibaluyen? Lḥif-ik mačči d ibaluyen wagi, qqaren-as la citrouille. La, ḥeqq Rebbi, la citrouille. Ɣlay, acḥal teswa? Tagi ad tt-ḥesbeɣ 56000, ma d tamecṭuḥt-agi 22000. I tfeqluct-inna? Ah, d ṣṣeḥ, tagi d tafeqluct. Tagi daɣen, tagi ad tt-ḥesbeɣ 25000. 25000, d taqbaylit, ah. Ah. Ad twaliɣ tesɛiḍ lbanan. Ah, lbanan s l'ordonnance, yella. Drus i ɣ-d-ceyyɛen ara aṭas. Aha, acu ɣ-d-ceyyɛen, wwin-d sin iqenṭaren, ferqen-aɣ-ten akk, la wilaya n Tizi Wezzu, Bgayet, Tubiret, ata. Acḥal akka i tbanant? Ak-qqareɣ s l'ordonnance, ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ le prix mu d-tewwiḍ ara l'ordonnance. Acḥal à peu près ad tesɣam, aṭas, ɣlay. 200000 i tbanant. 200000. Ih. I winna tina, yelha winna. Acu? Wagi, acu-t wagi? Wagi d tteffaḥ. Oh, tesɛam ara diɣ tteffaḥ i tmurt-nneɣ. Ǧeɛleɣ yella, tesɛam akal, tesɛam kullec. Ur nesɛi ara, ma nesɛa Tebboune-agi, ur ɣ-d-yettawi. Acḥal akka i tteffaḥ-nni? Yenna 25000 i tteffaḥt. I wagi, ccadli-agi acḥal yeswa? Wagi mačči d ccadli, wagi. A wagi ɣlay wagi, a winnat. Wagi, tleɛbeḍ yes abalu, mi tleɛbeḍ akked warraw-ik abalu, win imarkin le but, ad yečč deg-s. Aya, mi tekfiḍ abalu, tleɛbem abalu, neɣ tleɛbem yes le volley deg uxxam, mi tekfam ad teswem, ad teččem. Ba, ba, ba. I win aberkan-agi d acu-t? Wagi d lleft, lleft aberkan. Ɣlay. Ay, ḥesbeɣ 80 000 i yiwet. Xaṭer d taberkant. Hada. Radis noir i s-qqaren. Ɣlay, leɛra ɣlay. I wagi d acu-t? D azemmur neɣ? Ala, d tiẓurin, qqaren-asent des raisins olives, i s-ttsemman. Acḥal swant tigi? Dagi d s l'ordonnance. Ɛackil. I citron? Illa. Tebɣiḍ citron numéro 1, ata. Citron numéro 2, ata. Sɛiɣ citron numéro 3. Donc wagi, ad k-ḥesbeɣ 10 000 i tɛeqqayt. Tigi, 25 000, ma d tigi, 44 000 i tɛeqqayt. Ihi, ma sidi, xedmeɣ leḥsab-iw, ufiɣ axir ur k-d-ffiɣeɣ ara. Ayen? Ayen, ur tettɛiciḍ ara. Amek? Tumatist, tumatist, 5000 i tɛeqqayt. Lukan ṭumaṭic, lukan ṭumaṭic terwi. I lmandari, wwiɣ-d cṭuḥ lmandari, acu ɣ-d-fkan. Hata, wwiɣ-t-id i Lmerruk. Snat kan i yi-d-fkan. Snat tmandariyin. Tigi taddart kamel, tigi ad ttnaɣen fell-as, aux enchères tigi, tigi aux enchères ad zenzeɣ. Aux enchères. I wagi d acu-t? Wagi d lleft. Ihi, wellah, kulci yella ɣur-k i tḥanut-agi-inek, a ɛemmi Muḥ. Ah, bien sûr. Ma bɣa ad tawiḍ lbaṭaṭa, ma bɣa ad tawiḍ lbatata, ma bɣa ad tawiḍ ifilfil, ma bɣa ad tawiḍ tumatic, ma bɣa ad tawiḍ la chaloupe. Wagi meḥsub d lebṣel, mi d amecṭuḥ. D lebsel, lebsel. Ma bɣa ad tawiḍ, mačči lmandari. Mandari, mandari. Ma bɣa ad tawiḍ citron. Citron, citron. Hada lebṣel, wagi lebṣel. I tigi d acu-tent tsekrin-agi? A tagi d ticcert. Ticcert, acḥal teswa tagi? Tagi nniɣ-ak s ṭṭbib, ilaq l'ordonnance. Tagi ɣlayet tagi s ṭṭbib. Ifelfel, yella ifelfel ata. Wagi ɣlay diɣen takit, axi, fkiɣ-ak-d le prix. Wagi diɣen takit ma bɣa, wagi ɣlay diɣen, lebṣel-agi d azuran, waḍ akka yewweḍ. Annect n setti. D abexbuz, muqel, muqel, muqel. Ah, yerwa, yerwa. Aḥeqq Rebbi, taḥanut-agi-inek. Akk ad tzenzeḍ akk annect-agi, tzemreḍ ad taɣeḍ axxam i Fransa. Mačči d nekkni, la faute n Tebboune. Ansi i d-yenna, justement, i k-iqqar ruḥ rḥem taberkan, yesɛa lbatata, yesɛa lbaṭaṭa. Akini, acu akini, ma tesɛiḍ amuḍin, awi-yas tagi. Ma yella d tameṭṭut-ik ad d-yarwen, awi-yas tagi. Ma yella i warraw-ik, awi snat da, snat da. Dɣa dayen, tesxedmeḍ imensi ɣef yiman-ik. Ḥeqq Rebbi, a yemma, d axeṣṣar akk, ad sɛewqbeɣ akk. I les fruits, les fruits attan di tḥanut-inna nniḍen. Ẓer nekk sɛiɣ snat tḥuna, donc xedmeɣ les fruits dihin, les légumes dagi. Lxeḍra xedmeɣ-tt akk i tḥanut-agi, ma d les fruits atnan akk i tḥanut-inna nniḍen. Dagi xedmeɣ-d kan akka ciṭuḥ ayen, xaṭer yella yiwen ad d-yawi l'ordonnance, akin efk-iyi-d lbanan, ilaq ad s-d-fkeɣ, efk-iyi-d tateffaḥt, efk-iyi-d tamandaɣit, tu vois, sxelḍeɣ-d kan akka cwiya, voilà. Donc sɛiɣ i tḥanut-inna nniḍen aṭas les fruits, llan les fruits, yella kullec, kullec yella. Mais ɣlay, ɣlay ara acu ɣlay akkagi, acḥal tettaɣeḍ keččini ccher? 1 800 000. Ih, k-d-iniɣ ṣṣeḥ, xas ur tettruḥ ara ar tḥanut n les fruits-nni inu. Ttɛeddi-d kan akka ar tberrakt-agi. Ma yella uca ad tawiḍ akka snat tlata leḥwayeǧ s axxam, ad tekkseḍ ciṭuḥ ṭṭmeɛ. Ṭṭmeɛ, tuɣaleḍ d amɣar. Acu, anwa yezzazalen amɣar? D ṭṭmeɛ. Beɛdayen. A gma, ẓad ak-d-iniɣ. Nهار d-wwin, iqal aḍellaɛ, ḍemɛeɣ ad qḍuɣ. Waqila la prochaine fois, fiḥel ma wwiɣ-d aḍellaɛ, ad ttruḥuɣ kan s lǧiban-iw. Puisque tabaṭaṭat kan, neɣ tabaṭaṭat, neɣ tifelfelt, neɣ tatumatict kan, aba ad ttruḥuɣ kan s lǧiban-iw. Tlata leḥwayeǧ akka, rebɛa, ad t-awiɣ s axxam u xlaṣ. Fiḥel ma ttɛebbiɣ aḍellaɛ dagi, ad ttzuxxuɣ s uḍellaɛ. Acu akini, tanemmirt ad d-ifk Rebbi, d aya akini a gma. Tagi d tamurt-nneɣ. Akka i bɣan Iqbayliyen inselmen. Wagi d lislam. Ma tebɣiḍ ad trebḥeḍ, tixer i lislam. Ma tebɣiḍ ad tgerrzeḍ, tixer i Iɛerbuben. Ma tebɣiḍ ad d-tban fell-ak tafat, tixer-iten i sin, tineslemt, iɛerbuben, ad d-tban fell-ak tafat, yerna d tafat ur nxessi ara akk alamma d asmi ara temmteḍ. Wigi axaṭer d akka d-tlaleḍ, déjà sexsin-ak tafat. Ad k-id-walin kan d aqbayli, ad k-sexsin tafat. Alors ihi, ma tebɣiḍ ad d-tecreq fell-ak, ad d-icreq fell-ak yiṭij, tixer-asen i yiɛerbuben, ma tebɣiḍ ad d-tban tafat teǧhed, ur txessi ara ma d asmi ara temmteḍ, tixer i yinselmen. Tanemmirt-ik. Ay ak-iɛin Rebbi a ɛemmi Ḥmed, fi laman, fi laman.